Ko kan gadang lo karekang dari tentara. Satpam, Satpol PP, nah, tu kadang-kadang gadang lo karekang dari tentara ka urang galeh. Tapi itu, Pak, ya kan? Kalau banyak urang galeh, inyo nan lari. Nyompok tu urang galeh tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Dumai kalua malam ka Masjid Baiturrahman basamo-samo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doakan sadonyo masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basyiran wa nadhira. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Wa qala aidan, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baiturrahman Kota Dumai, yang kita muliakan, bapak-bapak tokoh masyarakat, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Kalau urang Minang nan ado siko, mungkin barasa di luak nan tigo. Partamo, luak Tanah Data, itulah luak nan tuo. Kesatuannyo di rantau, ndak salah ambo, IKTD. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi, pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Itulah nan nyo ambiak lambang Tanah Data tu dulu di Golkar. 32 tahun itu Golkar di bawah pimpinan Pak Soeharto selama 32 tahun. Jadi, tantu pulo dari pamarentah, Pak, bahaso lambang nagari Tanah Data tu kiramaik. Nan kaduo, luak nan tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Itulah nan disabuik luak Agam. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, Adaik galak agamo ado, utang dek baliau-baliau mangamalkan. Kemudian luak nan bunsu, simbol sirah. Luak nan bunsu tu corak itam, lambangnyo kambiang. Saba jo rela bausawo, rumpuik nan indak makan daun. Dek lamak baliau basaba, baliau dapek kauntungan. Itulah urang nan disabuik gonjong limo atau disabuik luak 50. Apak-apak alah mamakan sate danguang-danguang? Ado ndak apak cubo sia sabananyo nan mambuek sate? Urang Bukittinggi kan? Nan dapek namo urang danguang-danguang. Itu hebatnyo urang Pakumbuah. Inyo bialah ndak mambuek, tapi nan tanamo sate danguang. Jadi saba ko banyak kauntuangannyo. Jadi apak kok nyo katai urang rumah, jan malawan-lawan aniang tu lah, Pak. Urang padusi ko nyo bacilalek di bibia banyak, Pak. Ciek lah, Pak, 100 nyo. Tat, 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 tat. Bu, Pak, lai sehat sabadan? Ambo dibisiakan tadi dek Pak Pangurus, ya kan? Kito kaji mamperingati 1 Muharram, takajuik ambo. Baru tu, kini lah tanggal 6. Ya kan? Sabab magrib tadi batuka dari tanggal 5 ka tanggal 6. Itu hebatnyo tahun Hijriah. Nyo nantian matoari tabanam tu, baru nyo tuka tanggal. Kalau tahun Masehi ndak, Pak, nyo tuka tangah malam manyang, kutiko urang malayang kotak musajik. Ha, tanggalnyo batuka. Caliaklah iko tu, Pak. Jam 00 batuka. Tu tahun Masehi. Jadi, a nan tapek, kalau ingin juo awak itu, bukan maulang tahunkan tahun Hijriah, membaca sejarah kembali, memuliakan tahun Islam, namonyo tahun Hijriah. Apo ko namo tahun Hijriah, tahunnyo, apo sejarahnyo? Ibu-ibu dan bapak-bapak, sampai kini tahun Hijriah baru 1448. Sadangkan Masehi lah 2026. Karena mulai perhitungan tahun Masehi sajak Nabi Isa lahir. Tahun Hijriah ini disusun kalendernya di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Di zaman Nabi alun disusun, di zaman Abu Bakar alun disusun. Kenapa timbul niat dari Umar bin Khattab menyusun kalender Islam? Karena beliau sebagai khalifah itu acok kanai sindia, Pak, dek menteri-menteri beliau, gubernur, bupati. Sabab sureknyo ndak pakai tanggal. Baa kok ndak pakai tanggal, nyo ndak amuah mamakai tahun Masehi. Baa tu? Karano tahun Masehi ko panduto, Pak. Baa pandutonyo, ado tanggal 31, ado 28. Sadangkan Nabi mangecekan, hari itu dalam sebulan itu ndak sampai 30 hari, 29 koma sekian. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam puasa Ramadan itu selama beliau hidup kerap kali 29 hari. Di Arab lah nampak bulan, di ko lah nampak lah. Nyo alun lai nyo ulang mancaliak. Sabananyo rasionyo lai tahu, Pak. Urang sidang isbat tu gadang gajinyo, Pak. Itu nan nyo cari. Ibaratnyo, Pak. Kalau Muhammadiyah, Pak, kerjanyo kerja nyata. Sajak TK sampai perguruan tinggi, ado deh. Rumah sakit, ado deh. Kaum muslimin, kenapa? Karena mereka itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, kok indak bana lah samparono awak dek manusia biaso, Pak. Tapi nyo nan jaleh mamakai namo organisasinyo tu ndak berkaitan jo politik. Muhammadiyah, pengikut Nabi Muhammad. Jadi, ado, Pak, kutiko Menteri Agamo si Yakut, salawat sarupo itu tu di gereja baco, kan, jadi, Pak. Kok ndak mancaliak, Pak, karandahan kene, Pak. Iya kan? Coba bayangkan, katanya menjaga kerukunan umat beragama. Salawat di gereja. Alah, malah dapek pangkek, walaupun nyo ulama, ndak tasapo dek nyo, Pak. Baik, muncuang lah baisi aia, paruik lah baisi batu. Hadiah lah ditarimo. Ndak pernah ngecek dari itu sana. Itu namonyo ulama kalalawa. Di Dumai ko ado ndak ulama kalalawa? Lai takana dek Apak kalalawa? Apa bahasa Indonesianya? Kalong. Ada bahasa lainnya kelelawar. Ya, Batman. Suatu kali, bapak-bapak, panitia maadoan lomba lari jo lomba tabang. Nan tabang buruang, nan lari mancik. Sabalun lomba ko dimulai, tibo kalalawa ko ka meja panitia. "Pak, buliah ambo sato lomba ko ciek?" Lamo panitia ko mancaliak kalalawa ko, Pak, baitu sajo. "Baa mangko tapana na, Pak, mancaliak ambo, a nan ganjia di badan ambo?" kecek kalalawa. "Ambo caliak kapalo ang, gigi ang, mato ang, sisunguik ang, samo bana jo mancik." Ya kan? Tapi ang basayok. Ang pandai lari, bisa, tabang, bisa lo. Kalau ka sato ang lomba, nyo ciek-ciek buliahnyo. Kalau ang masuak golongan mancik, beko ndak buliah tabang. Kalau ang masuak golongan buruang, beko ndak buliah lari. Iyo ka sato ang? Iyo, Pak. Ha, bali materai 10.000 ciek. Dilakek lah materai 10.000 ko, disurek nan lah dibuek, ditandatangani dek kalalawa. Risikonyo, kalau kalalawa ko beko batuka pandirian, dari tabang nak lari, dari lari nak tabang, itu kena tindakan disiplin, namonyo dalam olahraga, diskualifikasi. Ndak buliah sato batandiang lai. Ya kan? Ha, mulailah tandiang. Kalalawa masuak banso buruang, lah tabang. Pak, Apak nan baumua 70-an, kan lah sairiang jo ambo, kan lah lamo iduik tu. Buruang tabang, kalalawa tabang, a beda tabang? Jan naniang, kito ndak tahu, kecek ni ndak. Jan den tunjuakan. Jan den tahu dak? Kalalawa tabang bakayuah. Baa mangko bakayuah, nan nyo bao tabang tu kulik pakai tulang tu. Jadi barek. Mangkonyo kalalawa tu tabang itu. Jadi, dek kalalawa ko sayoknyo barek, taambek-ambek buruang tabang. Kalah buruang ko, Pak. Kancang mancik lari, Pak. Anu batuka panganang, ndak buruang tu, kalalawa ko. Ko kalah nyo buruang mancik. Bialah den samo jo mancik tu, Pak. Nyo maraok ka bawah, lari nyo samo jo mancik. Dek mancik nyo tarimo se. Acu tu kalalawa ko, Pak, ndak bapandirian. Ado ulama awak nan model tu. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Pindah nyo ka ateh baliak. Dek nyo ka bawah, kalah lo mancik. Kutiko pindah ka ateh, nyo usie dek buruang. Waang yo ndak setia bakawan. Raso ka manang ang jo kami, raso ka kalah ang tinggaan. Kini raso ka manang kami, ang pindah lo ka ateh. Ang ndak kami tarimo lai. Lari ka bawah, nyo usie lo dek mancik. Sajak tu stres kalalawa ko, Pak. Lai picayo Apak nyo stres? Lai. Buruang kalau inggok, kapalonyo nyo muliakan ka ateh. Kalau kalalawa ndak, Pak, dek stres tu, nyo tunggian kapalo ko, Pak. Iya kan? Nah. Ah, matonyo darah-darah. Ndak barani kalua malam. Eh, ndak barani kalua siang. Baa mangko itu, malu. Masarakaik buruang ndak manarimo, masarakaik mancik ndak manarimo. Hanyo nanti matoari tabanam baru kalua. Indak batua sumbayang tu lah, mancilok jambu urang. Ya kan? Nah, ini kaum muslimin, bapak-bapak nan dikhawatirkan dek Buya Hamka. Buya Hamka bapak-bapak ndak amuah diago sarupo itu, bialah masuak pinjaro nyo 2 tahun. Itu nan ka ditiru dek ulama-ulama awak nan siko ko. Lai tadanga dek Apak tu? Kalau indak, ya, urang pitih Apak bawa urang basalawat ka gereja. Ikan kalau siko, iyo lah tampeknyo tu. Sallallahu ala Muhammad. Apo tampeknyo siko, ndak di gereja. Nauzubillahi min. Jadi, ulama nan istiqamah tu baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gapo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Kiai Haji Zaid Mutakin dulu tahu ambo, wah, urang Melai dari awak, eh. Buya Hamka, cik. Tu apak Buya Hamka tu, cik. Apak Buya Hamka tu, Pak, kutiko Japang ka kalah lai. Tapi Japang tu kan mentalnyo kuaik. Nyo kumpuan ulama-ulama ko dakek Jam Gadang Bukiktinggi tu, Pak. Nyo suruah tabiak ka matoari. Kerek tu. Ha, ya, Buya Hamka tu ndak mau. Ya kan? Tuhan den Allah, bukan matoari sarupo kalian. Ya kan? Nyo sentak samurai di Japang, Pak. Ya kan? Buya Hamka ko ndak ado ka baraja ilimu tahan basi ko tu, Pak. Cuma nyo baco doa Nabi kutiko Nabi ka dipakuak dek Surakah akan pergi hijrah ke Madinah. Apo doa Nabi kutiko tu? Ndak minta salamaik doh, Pak. Jadi doa minta salamaik tu, "Tolong salamaikan ambo ka dibunuah urang." Nah, tu minta doa salamaik. Tapi doa Nabi ketika akan ditepas kepala beliau dengan pedang oleh Surakah, apa doa yang dibaca? "Allahummakfina bima syi'ta." Apak nan dari pesantren banyak tahu doa tu, tu. Tu ndak doa minta salamat, ndak apo. "Ya Allah, cukuplah Engkau yang berkehendak. Kalau kehendak Engkau ambo mati kanai samurai, ambo syahid. Kehendak Engkau ambo masih hidup, tandanya Engkau masih menyuruh saya berdakwah. Allahummakfina bima syi'ta." Sesuai jo kehendak Engkau lah, ya Allah, ambo manyarah sajo. Nyo pakuak dek Japang, Pak. Malambuang samurai tu bantuak mamakuak karet. Ya kan? Takajuik Japang tu. Samurai nak bara tajam tu. Patah samurai tu. Ko lai urang tu. Ha, tu samurai nan tak talok dagiang urang. Ha, itu tanggal 13 lah. 13 Agus. Ya kan? Tanggal 14 nagarinyo dibom. Di Japang tu kuaik mental. Ya kan? Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, sesudah kemerdekaan Indonesia lah diumumkan dek Pak Soekarno jo Pak Hatta, senjata Jepang telah dilucuti, Japang nan mamakuak apak Buya Hamka ko pai ka Maninjau. Nyo cari apak Buya Hamka, "Maafkan saya. Engkau luar biasa beragama," cek. Ya kan? Salut ambo, cek. Nah, itu, Pak. Sudah tu, Japang ko lah tangkok ini sekutu, ya kan? Lah ado nyo Bukiktinggi ni. Nan tingga lubang tu sampai kini. Lubang Japang jo tarompa Japang, siko ado nyo. Ya kan? Kita doakan anak-anak kita yang belajar di pesantren itu calon-calon ulama, mudah-mudahan akidahnyo kuaik. Ndak mudah tergoda. Pitih sampai di ma, pangkek sampai di ma. Ni bisa Pak Ma'ruf Amin duo kali jadi wakil presiden? Ndak, sakali Pak Jusuf Kalla wakil Pak Jokowi. Yang kaduo Pak Ma'ruf, di Prabowo ni pakai? Indak, itu nan ka dipikia, pangkek tu sabanta. Ni tarang lah, Pak, dari cik tu. Iya. Iya kan? Kalau manjua akidah awak, Pak, itu sansaro di akhirat nanti. Tapi apak urang politik, bapartai, itu ndak lah tuka-tuka partai tu, Pak. Dan tapi dia, Pak, di PAN pindah ka Nasdem. Kalau bapolitik tu pakai se sipaik tupai, lima karambia atau buah, malompek lah. Jan fanatik bapartai tu. Sampai ka PKS kini, Pak, ndak ado partai dakwah tu lah. Partai ko mancari pangkaik. Ado ndak nan urang PKS mangaku sajo kini? Iya kan? Mancari pangkaik, ndak mamparjuangkan agamo doh. Ndak ado partai nan mamparjuangkan agamo. P3, itu hijau di lua, merah di dalam. Partai cumangko tu. Iya kan? Kalau partai tu ndak baa pindah-pindah. Di ma rasonyo urang nan ka bisa mamiliah awak? Iya kan? Anu kuaik nampak partai. Ndak baa PDIP gitu, ndak baa. Ado di Padang, Pak, nyo batanyo ka ambo, "Buya, ambo diajak dek urang PDIP masuak PDIP, baa, Buya?" Tu a katonyo, cek. Nyo manjanjian bedah rumah, gaji garin, gaji guru TPA, mambuek rumah tahfiz. Masuaklah tu. Kiro iyo, Pak. Iyo. Dapek nyo tapiliah DPRD Kota Padang dari Partai PDIP, itu anggota DPR RI Cina yang telah masuk Islam. Namonyo Alek Lukman. Lah masuk Islam, minantu di urang Pakumbuah. Nyo kucurkan bantuan tu, Pak. Ndak 50 doh, 60 rumah bedah rumah dapek urang Banda Ulu tu. Iya kan? Nyo buek rumah tahfiz untuak anak-anak, gaji garin, gaji guru TPA. Ha, ini, Pak. PKS elok itu. Nah, jadi, Pak, pangurus musajik ko, di ma nan dapek bantuan masuak ka partai tu? Jan fanatik-fanatik, ndak ciek juo partai ko mamparjuangkan agamo tu, ndak ado. Nah, iko apak bah, lah 2 tahun rumahnyo kanai banjir. Malalui prosedur, a paraturan-paraturan nan harus dijalankan. Apo syarat-syaratnyo, lah nyo cari. Lah satinggi komak lah. Di kantua lurah ado, di kantua camat ado, di kantua wali kota ado, di kantua gubernur. Sampai kini ndak tantu. Tu nan kaduo, pejabat-pejabat ko, Pak, kalau lah periode nan kaduonyo, atu jan diarok lah nyo ka mampajuangan awak lah, Pak. Sabab nyo ndak ka dapek bisuak lai. Den aja ya, Pak, lai tadanga dek Apak tu. Jadi, kabanyakan, Pak, urang nan dipiliah, Pak, samo jo manulak oto rusak, Pak. Lah iduik masinnyo, nyo ditingga. Itu. Nah, kalau ado parangai apak nan sarupo itu, ubah. Ingat, sabab apak ka mati. Iduik ko ka mati, kalau banyak janji mukie, ya kan? Ah, banyak urang nan dikicuah model itu. Iyo, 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 indak sajo. Ah, bara urang nan kanai kicuah. Indak mamaafkan inyo, inyo tuntuik di akhirat, Pak. Apak ka sijunjuang ratok di akhirat nanti. Ya. Jadi, kaum muslimin, sia nan dicontoh dek urang-urang nan tinggi akidah tadi, Rasulullah tu baa mangko hijrah ka Madinah, Pak? Karano nyo ka dibunuah. Apo sajo tawaran nak nyo tarimo, Pak. Tu Nabi tu. Itu mampunyai namonyo tu, Pak, perantara. Perantara paman baliau Abu Thalib, datanglah urang Quraisy ka Abu Thalib. Nyo nan berak ka Nabi tu, urang-urang badunsanak jo inyo, nyo. Batuang nan bagesoh tu nan sarumpun. Ndak bisa batuang di Pakanbaru bacakak jo batuang di Padang, Pak. Nyo rumpunnyo beda. Iya kan? Apo nan kato urang ka Abu Thalib, "Abu Thalib, tolong kami, yo. Anak engkau tu suruah baranti mandakwahkan agamonyo tu, tigo kami sadiokan fasilitas. Kalau nyo ingin jadi rajo, ndak paralu pencitraan, ndak paralu mambali partai, ndak paralu kampanye, langsuang kami angkek King of Kings. Nah, bara nyo padusi rancak nan katuju, kami kumpuan padusi rancak di Makkah. Kalau nyo ingin arato, bararatuih kilo ameh nyo inginkan. Tapi nyo baranti berdakwah." Disampaikan Abu Thalib ka Nabi, Nabi tersenyum. "Paman, itu semuanya yang menawarkan itu kan paman-paman saya juga." "Iyo." Sampaian ka baliau, lai namuah nyo ambiak matoari dek paman-paman ambo tu, nyo latak di tangan suok ambo. Nyo ambiak bulan, nyo latak di tangan kida ambo. Ambo ndak ka baranti badakwah ko doh. Karano ambo lah dilantik dek Allah jadi rasul, ka mambatuan urang nan sasek. Antah kok bapisah angok jo badan ambo. Baru ambo baranti badakwah. Ndak lalu doh, Pak. Kok Muhammad nan kini nyo tarimo tu doh, Pak. Ha, sudah tu nyo cari lo aka baliak dek urang. Ha? Nyo dek bakuaso, Pak. Nyo sadang bakuaso urang Quraisy tu. Nyo embargo makanan tu, Pak. Ndak bisa urang Islam yang jumlahnyo saketek baru mambali bahan makanan. Sahinggo urang Islam katiko tu, Pak, maabuih kulik sipatu untuak dimakan. Tapi akidah mereka tidak terjual. Ya. Iko di zaman kini nan lah kurang, Pak. Urang baiman banyak. Innalladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang yang beriman mengatakan Tuhannya Allah. Ya kan? Tsumma istaqamu. Kemudian dia istiqamah. Nan baiman ko banyak, Pak, nan istiqamah saketek. Nan istiqamah tu tak banyak jumlahnyo. Saketek bana. Ya. Padahal kalau dia istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah, diturunkan dek Allah malaikat manjagonyo. Sarupo Buya Hamka tu, Pak, manga malaikat manjago baliau dalam pinjaro tu? Nyo suruah dek Allah malaikat tu manambah tarang utak Buya Hamka di pinjaro, Pak. Sahinggo dalam wakatu 2 tahun tu, baliau terjemahkan Al-Quran ko satinggi ko setelah diterjemahkan. Bara banyak uraiannyo. Namonyo Tafsir Al-Az. Kato Buya, kalau ambo ndak masuak tanzi, 25 tahun di lua ndak sudah. Baru karajo ambo banyak nan lain. Tapi kan dalam tanzi ambo fokus jo iko. Jadi, urang-urang kuaik akidah tu, Pak, sadonyo hikmahnyo. Ndak nyo sangko azab tu, Pak. Masuak tanzi tu ndak nyo sangko azab. Hikmah nyo. Pak, Nabi ado masuak pinjaro? Nabi ya? Nabi Yusuf. Iya kan? Tapi setelah kalua di pinjaro, beberapa tahun kemudian, inyo jadi rajo. Jadi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, ya kan? Indak alah tu, indak goyang, Pak. Diembargo ekonomi sagalo indak. Bosan urang Quraisy ko lai, Pak. Nyo urang Islam ko jumlahnyo saketek nyo. Awak lah nan ka nyo cubadak, indak mungkin aja. Bah, kito cari aka lai, supayo Muhammad ko ndak badakwah. Ajo kumpualah petinggi-petinggi Quraisy ko. Dek Abu Lahab jo Abu Jahil, Abu Sufyan cek. Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan. Nan tak sato Abu Tungku sajo. Lah bakumpua urang-urang Quraisy tu, kito pangaan Muhammad ko lai. Mausul sabagian apak-apak Quraisy tu, kito tangkok Muhammad ko, dimasuakan ka pinjaro. Nah, dicatat. Tu mausul lah nan sakalompok lai. Ndak ditangkok doh, bah, diusia dari kampuang ko. Dikaluannyo dari paraturan adaik awak. Tasisiahnyo ka nan lain. Akan duo usul tu, Pak. Diundi, diadoan pamilihan. Sadang urang mamiliah-miliah tu, tadanga urang manyumpah di lua gedung tu. Sumpah tu, Pak, nyo samo kum di lakang tu jo salam. Kalau salam, assalamualaikum. Kalau sumpah, sammun alaikum. Oh. Sammun, mati, mati mampuih lah engkau, cek. Jadi, apak jaleh-jaleh kok ka masuak musajik tu. Kan ado urang, kum! Kum lah namonyo kini. Nan sumpah, nan salam. Iya kan? Jaleh-jalehan, assalamualaikum. Kalau ado tadanga kawan baco kum, Pak, jan apak jawek, aniang tu lah, ndak masuak ka tu dah. Iya kan? Apo angkanyo nan nyo baco? Sammun alaikum atau assalamu? Urang Quraisy tu mangarati nah itu bahaso Arab, Bapak. Manggalagak ati Abu Lahab jo Abu Jahil. Caliak kalua bilah, sia urang nan manyumpah awak, awak di tampek awak rapek. Pai satpam kalua. Satpam ko kan gadang lo karengkang dari tentara. Satpam, Satpol PP, nah, tu kadang-kadang gadang lo karengkang dari tentara ka urang galeh. Tapi itu, Pak, ya kan? Kalau banyak urang galeh, inyo nan lari. Nyampok urang galeh tu. Pak, lah lamo Pak duduak siko, cek. Nan duduak dakek pintu gedung tampek rapek tu, urang gaek, kapalonyo sarupo ambo, Pak. Nyo utah. Nyo basisunguik tigo alai sabalah kamari, tigo alai sabalah kamari. Samo jo lele Dumbo. Iyo kan? Lah lamo Pak duduak siko, Pak. Alah. Lai tadanga dek Apak urang manyumpah samantaro? Baa ndak ka tadanga, ambo nan manyumpah. Ambo bana nan manyumpahi kalian. Baa mangko Apak sumpahi kami? Sagaek ko ambo, ah. Lah ambo ketuk-ketuk pintu, ambo ingin masuak rapek samo jo kalian. Kalian ndak ado nan bataratik surang. Bosan ambo lai, ambo sumpahi lah, cek. Pak, nan datang kamari ko eselon-eselon Quraisy. Apak dari ma? Lai kanai undang, Pak? Ya kan? Apak sia salamo ko ndak nampak di kami? Nah, itulah. Ambo ndak ka tahu kalian. Inyiak ang ndak ka tahu jo ambo tu. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang, inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Ndak ka tahu jo ambo. Ambo lah gaek bana. Inyiak ambo Nabi Adam kiro-kiro bara? 6.000 tahun lai si Adam tu ka diciptakan, ambo lah tingga di sarugo. Nah, kiro-kiro sia gaek tu? Iblis. Tapi dia menyamar sebagai manusia. Kini ado nyo ndak Iblis nan bantuak urang tu? Ado, tu nan mamaliang MBG tu, artinyo samiliar sahari. Samiliar sahari maliang. Itu nan Iblis bantuak urang. Pak, Apak tatap ndak buliah masuak. Baru tu, kami ndak tahu jo Apak. Yo, ambo patuah lo, ambo ndak ka mamaso masuak. Cuma rapek kalian ko gagal. Baa mangko gagal? Ambo lah tahu kalian kan ka manangkok Muhammad. Kalau ambo ndak sato rapek, ambo beberkan karajo kalian ko ka Muhammad. Ambo agiah tahu urang Islam. Pucek satpam. Pak, masuaklah, Pak, Pak. Ruponyo lai sabandera Apak jo kami. Ayo, cek. Nah, tibo di dalam tu diperkenalkan jo Abu Lahab, jo Abu Sufyan, jo Abu Jahal. Ini namonyo tu capek jo akrab jo urang kafir. Ya kan? Ambo, Abu Lahab, Abu Jahal, lah lamo barencana nak mailangan Muhammad. Tapi ambo ndak punyo kawan. Gagal taruih ambo. Kini tadanga di ambo generasi muda. Sama tujuannya dengan saya. Hidup semangat tua saya kembali. Saya hadir ke sini membantu kalian. Jadi lah lamo Apak barencana. Iyo. Ha. Tapukau Abu Lahab jo Abu Jahal, Pak. Kalau itu Apak ko pangalaman dari awak ko. Inyo sajo nan jadi ketua RT ko lai. Gadang mati Ibilih, Pak. Akhirnyo batanyo ambo ka Apak, kalau ketua Ibilih, lai ka salasai nagari? Lai. Nah, jadi Apak asa mamiliah ketua ko, ketua sajo, ketua IKMR. Iya kan? Ah, itu piliah urang nan elok parangai. Kadang-kadang urang mamiliah ketua tu samo jo managak marawa, Pak, nan bengkok, nan nyo naiakan. Nan luruih nyo banam ka dalam tanah. Kalau marawa, yo co itu, supayo rancak gitu nyo. Tapi kalau ketua, nan bengkok ko nan ka dibanaman. Nan luruih nan ka dinaiakan. Pak, tu kami lah maansua-ansua ko rapek jak pagi. Rencana kami duo, Pak. Jadi opsi kami duo. Pertama, ada teman-teman mengusulkan Muhammad ko ditangkok, dimasuak ka pinjaro. Nan kaduo, mausulkan diusia. Eh, "Ai, ai, ai," kato iblis. "Sajak pagi kalian barapek, ndak bakalancian sampai kalian. Kaduonyo usul kalian tu ambo tulak, ndak masuak aka." Apak baru masuak baru. Tarimolah usul kami agak ciek. Danga di kalian, ambo ndak sumbarang mangecek. Muhammad sia kalian agiah galanyo? Keceklah sia gala Muhammad kalian agiah. Al-Amin. Baa Al-Amin? Ndak ado urang nan sajujur inyo. Jadi kami sapakaik maagiahnyo Al-Amin. Akhirnyo inyo maaja agamo, tapi kalian berang ka inyo lai. Urang Quraisy ko ragu sabananyo, Pak, indak sabana pun. Iya kan? Ha, manyimpan pitih urang Quraisy tu Nabi, Bapak. Dek nyo jujur, hanyo picayo urang manyimpan pitih. Ndak ado minta bungo tu. Iya kan? Lah diangkek jadi rasul tu kan ado urang Quraisy, nan pitih ndak diminta, kito pindah sajo. Urang manyimpan pitih awak lah. Ndak usah. Ndak ado urang nan sajujur Muhammad tu. Bialah inyo berang awak ka inyo, pitih bialah inyo manyimpan. Kan ragu urang Quraisy tu. Iya kan? Jadi Muhammad tu dek jujur, dek parangainyo elok, diusianyo di kampuang ko, batambah banyak kawannyo. Sabab nyo samo jo ubi Perancis, tapalantiang sajo nyo iduik juo di tanah tu, apo lai ditanam. Iya kan? Tampangnyo tampang ubi Perancis, dibaliakan mananamnyo bataruak macam. Sabab nyo jujur. Kalau ditangkok, Bapak, Muhammad tu kalau ditangkok, pasti nyo lapehan dek Tuhannyo. Ambo kalau urang gaek, sia se nabi-nabi ko ditangkok, nyo lapehan dek Tuhannyo. Pak, Tuhan nan ka manangkok tu ndak pandai manggarik doh, Pak. Nama tu nan kami gantuang di Ka'bah tu. Itu patuang tu pandai kecek Iblis. Kan? Nan Tuhan tu Allah. Allah yang menciptakan saya, Allah yang menciptakan Muhammad, dan Allah yang menciptakan alam semesta. Itu yang Tuhan. Jadi, iblis, Pak, mengaku bertuhan kepada Allah. Tapi mako diusia nyo di sarugo, nyo sombong. Disuruah dek Allah sujud ka Adam, "Ana khairum min, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Manga lo ambo ka sujud si Adam tu, cek. Nyo makhluk baru, baru junior. Ya kan? Kemudian inyo dari tanah, ambo dari api, cek. Sakali tu se iblis sombong, Pak. Tausia dari sarugo. Apak lah barih kali sombong salamo iduik. Amarok lah masuak sarugo tu. Sakali tu sombong, ndak tuju dek Allah. Apo lai acok, acok sombong. Ado nan adiak gubernur, adiak gubernur lai nyo, Pak, ndak gubernur. Taba tulang pungguang den nang macam. Samo jo ang, wang lapiak buruak dalam samak pulo. Itu namonyo sombong. Jadi, diusia tambah banyak kawannyo. Iyo, kalau tambah banyak kawan Muhammad tu, pasti urang tu masuak Islam. Kalau urang masuak Islam, nyo pasti baco Quran. Mandanga urang baco Quran tu, raso ka copot jantuang ambo, cek. Labiah-labiah kalau urang mambaco, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Itu goyang tubuah ambo sadonyo, cek. Itu mangko Umar bin Khattab tu, Pak. Asa ka basobok jo Ibilih, Ibilih minta. Sobok nyo baco Quran tadi. Nyo tanyo dek kawannyo, "Baa mangko mainda kalau basobok Umar? Ndak lanteh anggan den basobok jo Umar tu doh," cek. Tu iblis tu, Pak. Kalau Umar di Riau ko nyo iriang sajo iblis siang malam. Tu Umar bin Khattab. Jadi, kalau ingin jauh dari iblis, banyaklah mambaco Quran. Nan dituruik iblis tu taruih, Pak. Iya kan? Urang main domino sudah sumbayang Isya. Nah, tu nyo turuik iblis tu. Ya, urang bawa judi online. Ayat-ayat tu baco Quran sana, eh. Iya kan? Tu kalau minum aia putiah sagalo, sagalo ada. Iya. Baco Quran. Jadi, kalau diusia tambah banyak kawannyo, kalau ditangkoknyo lapehan dek Tuhannyo, kito pangan Muhammad tu, Pak. Bunuah sajo, kato iblis. Ambo mamimpin kalian nanti bacaro mambunuah Muhammad. Nah, salasai rapek sahari itu, ketua iblis, bendahara Abu Sufyan, sekretaris Abu Lahab, wakil sekretaris Abu Jahal. Urang galadia se kasadonyo. Isi rapek Muhammad dibunuah. Lai tahu Nabi? Lai tahu Nabi? Indak, Pak. Pabilo Nabi tahu? Diagiah tahu dek Allah. Di dalam surah Al-Anfal nan ambo baco tadi, "Wa id yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka." Ketika orang kafir melakukan nipu daya untuk menangkapmu, Muhammad, untuk mengusirmu, untuk membunuhmu, mereka merencanakan sematang-matangnya. Tapi saya merencanakan melumpuhkan rencana mereka. Wallahu khairul makirin, rencana Allah ndak ada yang bisa mengalahkan. Tu mangko tatagok taruih urang korupsi tu, Pak. Nyo karajonyo tu manipu Allah. Ndak tahu nyo doh, nan ka tatipu tu inyo. Bara hebat-hebat urang korupsi, Pak, tatangkok jadinyo. Ya, batua. Nyo Allah mancaliak karajonyo. Awak nan tak sato mancaliak. Sabab pandangan awak terbatas. Kini apak kan duduak di musajik, Pak. Ya kan? Apak ado partai, ambo nyingguang partai, apak sumpahi ambo dalam ati, tahu Allah. Jadi apak kok manyumpahi ambo jo muncuang sajo. Jan dalam ati barunguik-barunguik. Kecek Nabi, setelah baliau tahu ayat ko turun, "Ya Jibril, kalau ambo disuruah pindah dari Makkah ko, umat ambo baa?" Itulah pemimpin yang luar biasa. Ya, antara nyo umatnyo, umat ambo tingga. Ya. Kalau pemimpin ndak demikian umat, inyo lari dulu, Pak. Umat buliah lah nak mati. Suruah umat engkau tu hijrah dulu, engkau kudian. Suruah nyo limo-limo urang, anam urang. Kalau sakaligus nyo pai, tahu urang Quraisy ko jumlah kalian saketek baru. Ah, pailah urang hijrah ko limo-limo urang, Pak. Diam-diam tangah malam. Nan barani hijrah siang hari tu, ciek, Pak, sia? Umar bin Khattab tadi. Hanyo bawa kambiang duo ikua tu. Ya kan? Tu nyo dukuang cucu ciek. Nyo tawaf lo. Ngalilingi Ka'bah. Urang Quraisy ko lah babisiak-bisiak. Ah, nan kalian bisiakan. Ambo, kampuang ambo di Makkah ko, siko lahia ambo, siko pusek ambo ditanam. Ambo lari pai ka Madinah manuruikan Muhammad ko, bukan takuik dek kalian, tapi karena takut kepada Allah dan Rasul. Ah, nan kalian caliak ka ambo, ceh. Ndak lamak dek kalian ambo aja rami, lah iriang lah ambo, ceh, mah. Ah, tu. Dan itu wajar dia katakan karena dia memang dekat dengan Allah. Sadang iblis ni indahnyo. Jadi, dek urang Islam ko lah ilang-ilang, lo takuik lah urang Nabi ko ka ilang. Dikapuang lah rumah Nabi ko, Pak. Tu urang-urang nan santiang basilek tu. Ya kan? Ah, kecek Jibril ka Nabi, "Ya Rasulullah, la tabit ala firashika hadhil lailah." Jangan engkau tidur di tempat tidurmu malam ini. "Innallaha ya'muruka bil hijrati ilal Madinah." Allah akan manyuruah engkau tangah malam beko hijrah ka Madinah. Jadi, di ma ambo lalok, kecek Nabi. Ajak si Ali batuka. Jadi, Ali bin Abi Thalib lalok di rumah Nabi. Nabi indak babini kutiko tu doh, Pak, karano istrinyo maningga, Ibu Khadijah. Nyo lalok di rumah umminyo, Ummu Aiman. Jadi, Ali sinan lah lalok. Hanyo datang dek Nabi, "Li, ya Rasulullah, rumah awak ka dikapuang supayo urang Quraisy ko takicuah. Ambo lalok di tampek tidua engkau, engkau tampek tidua lalok. Tapi salimuik indak dituka, tutuik kapalo jo salimuik." Kalau apak Ali lah. Kalau apak Ali lah. Indak doh, Rasulullah. Kok nyo pakuak sajo urang Quraisy dari tu, aden nan ka mati. Ali tu luar biasa, Pak. Dia yang ditempa jadi orang Islam semenjak anak-anak. Tu mangko namo Ali tu lincah, Pak, samo jo kalingkiang tu. Pancukia ciek iduang bisa, ciek talingo bisa. Ya kan? Bisa, lincah. Ya kan? Ambo amuah, ya Rasulullah. Kok mati ambo dipakuak dek urang Quraisy, darah saya akan bicara nanti di akhirat bahwa Ali bin Abi Thalib gugur membantu hijrahnya Rasulullah. Saya akan syahid, ya Rasulullah. Lai mati Ali tu? Indak, Pak. Kok ndak nyo mati tabunuah jo akhirnyo. Nan katigo tu ndak. Baru tu, sabalun ari tangah malam, Jibril lah tibo lo baliak. "Ya Rasul, kito barangkek." Jibril ni bisa diawasi urang masuak rumah. Kalau bisa, ndak ado urang ka mati tu, Pak. Ado malaikat maut nan takuik di guru silek. Guru silek tu nyo karate tu malaikat maut. Mati. "Kita berangkat," kato Jibril ka Nabi. "Ya Jibril, caliak dek engkau di lua tu, ah. Urang Quraisy manjago jo sanjato. Engkau itu kekasih Allah. Kita baca ayat yang diturunkan Allah." Dibacolah dek Nabi jo Jibril surek Yasin ayat 9. Kan dapek-dapek tu kan? "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la." Nan mambaco itu Nabi jo Jibril, Pak. Iya kan? Akibatnyo, urang Quraisy nan manjago tu kan ndak lalok doh, Pak. Sudah minum kopi ginseng, tu talua tapai. Tantu sajo ndak bisa mangari. Mato muncuang tangango, mato tabukak, tapi ndak ado tanago. Bajulah kaniangnyo dikasiak Nabi. Jadi kaniangnyo kasiak dek Nabi. Sanang sakaliannyo, ambo ka pai ka Madinah. Tapukau, Pak. Jadi, kito kalau dikapuang urang mamparjuangkan agamo, baco surah Yasin. Tapi, kalau Apak takapuang di rumah jando talak tigo, jan Apak baco itu. Apak lah talak tigo babini, tu ati Apak kanai baliak ka jando ko. Tu mandok-mandok Apak masuak ka rumah tu. Nyo kapuang dek pemuda, jan surah Yasin tu baco. Salamaik ndak Nabi? "Wa yamkuruna wa yamkurullah, innallaha khairul makirin." Salamaik Nabi, Pak. Kama Nabi pai? Ka rumah sahabat utama. Siapa? Abu Bakar Siddiq. Dijagoan Abu Bakar. Kama Nabi pai Abu Bakar, ari-ari lah ka manjalang pagi, masuak lo ka Guo Sur. Tibo di dalam, Nabi ko dek kurang lalok, Pak. Lansuang nyo bakaruah. Itu eloknyo urang dakek jo Allah ko, Pak. Mancaliak Nabi lalok, nyo aliah kapalo Nabi ko dek Abu Bakar ka paonyo. Untuak bantang. Iyo kan, kurang lalok ko kan indak lai apo, Pak. Itu lah. Barek dek Abu Bakar ko, tanjua kakinyo ka muko, masuak tumiknyo ka dalam lubang, kiro dalam ado kalo. Nyo gigik tumik Abu Bakar ko dek kalo. Ka dijagoan, Nabi sadang bakaruah. Iyo kan? Nyo tahan sasakik. Ndak tahan doh. Manitiak aia matonyo, tibo di pipi Nabi tu tangih. "Baa mangko manangih engkau, Abu Bakar?" "Ambo ndak manangih doh, ya Rasulullah, manahan sakik. Dek a, kaki ambo digigik kalo. Baa mangko ndak dijagoan ambo, ambo ibo jo engkau, ya Rasulullah." Itu sahabat tu ka Nabi tu, Pak, nyo tahan biso kalo. Kok Apak lah baampeh, kan, kalo tu. Ado Nabi nyo bitu sajo, Pak. Tangannyo ka langik-langik. Yo, urang nan disayangi Allah, itu nan paliang disayangi Allah, Nabi Muhammad tu. Nyo bitu nan pujarinyo, datang kamari. Nyo baco, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka." Nyo lakokan ka nan gigik kalo. Nyo cabuik biso tu ka ateh, Pak. Darah itam nan lah bacampua racun tu kalua. Sabanta tu jo sanang Abu Bakar. Nah, salamaik lah Nabi. Jadi, hijrah itu membawa kemenangan untuk Islam. Lai dapek dek Apak baso Piamannyo? Ndak, bia den tunjuakan. Al-hijrah starting point the Islamic of era. Tu baso Piaman. Ya kan? Hijrah itu titik awal kemenangan Islam. Sahinggo kutiko manyusun tahun, ado tigo diusulkan namonyo. Apak-apak mausulkan tahun nubuah. Ibu-ibu mausulkan namonyo tahun miladiah, tahun kelahiran, tahun diangkat jadi nabi. Pemuda mausulkan tahun hijriah. Nyo tanyo dek Khalifah Umar. Apak-apak jo ibu-ibu ndak nyo tanyo, baa kok usul apak ko? Tibo pemuda, Pak, nyo uji kecerdasannyo, IQ-nyo dek Umar. Baa kok kalian mausulkan tahun hijriah? Apak kalian, amak kalian lah mausulkan tahun miladiah jo tahun nubuah. Agiah maaf kami, Pak Khalifah. Kutiko Nabi lahia, alun ado kamajuan Islam lai. Itu zaman jahiliah, anak padusi dibunuah. Urang tawaf di Ka'bah batilanjang. Tahun nubuah itu juo, Nabi alun banyak umat Islam lai. Sahinggo kekuatan umat Islam itu di bawah rata-rata. Ndak ado kamajuan Islam lah kutiko Nabi diangkek jadi rasul. Pabilo Islam ko maju, menembus belahan dunia? Setelah Nabi hijrah. Lai dapek di kalian ayatnyo, cek Umar? Dapek, kecek pemuda. "Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum maghfiratun wa rizqun karim." Langsuang Umar manangih, Pak. Tabayang dinyo parjalanan Nabi hijrah penuh tantangan. Jadi, dari awak inilah hijrah tu namo apo? Hijrah dari 1447 ka 1448. Pertama, perbaharui iman. Kedua, pertahankan akidah. Jan mudah tagoda jo pitih, jo pangkek. Itu kekayaan nan manipu tu nyo. Yang ketiga, jangan persekutukan Allah jo dukun. Lai tadanga dek Apak tu? Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.